ang onek kha tong thoka tamni ka ang wan sugi maya ang tini omtei mane select angani hunoi ang onek kha tong thoka non abo hingkai ani bo exam tini final ni exam tini no last hingkai ang abono manage khaye pore nai redar samnai hingga abono ang kini manage khainai ani exam no pula ang sika hekya abon pore ang manage khainai ang phaine iko sini je kana sam tomon resabinai ang tini tigi khata kon sumung hingga kai next ni bagai ba ang onek try no khainai tabu try khainen bagai ang onek chesta khaitong ta sachung bahai ke boro mane butamu sawinai kaham besabunai kaham surok talangan abo ang bekau masuk zakta na har zakta nang or samung hai ke sering pai ang agi cerani simuna ang gani baik onek sok tongo bekha gani baik onek ani bekha ga onek no tamun chani chana rumi ang kai ang punya no sini bai shuri bino ang bon thanks na musungo bonus no kusang tamnai sok angmani bla ka shamu sumani hanggang kai bono no punya ang amsa kai bekha tong thong bagai tini kai resabui man Tipra idol ni om hai usuk raun winner ng tong tabo usuk zera abo to sia iko second ta Gala round ni ta ngai tabuk seleng ka ta sing third round ni bagai thangi tong nang bai baksa rasam সময় তো অনেক দङ বখাবানি नि आरो माने बखाबाय कुनु लाभ करे माने नों सामुं खाग्या हांगाय उलबो जेसाबो खाग्या हांगा नों टिकिनाय সময় তো सिनि तो तिब्रा आइडल खुलुकजाक नेक्स्ट इयार बो नों खाइमानो हाइता हांगाय बखारबाय कुनु लाभ करे सामुना आनि सामु आफरका के खुजा ग्यां तंफ्रो बम हाइं तंगनि बखा आनि बखा आं तंफन गरिसे खासिमा तंसु tamni gang asig work hard khainai ang tongmon ang ani tam chanai sana sugni ang tongpon grisik khasima tongsu ang bukha sagai o jaga tongpon gri hai amti hima tongsuka nga ani mung mamita hani borok mane borok pulungi thaka nomita hani sawita nga borok pesa borok ano second time borok mane ano borok hin kata mamita hani apru ani bukha tamoni chanai pepalawi phasiu o jaga o nomita ni sajak purke gri kha bukha gerikan bukha Mamita ni sajak purke Mamita sagang ka ang asugay loko saka tong mahasima tong shu asugay kushi bongka do asing hambayang musim dako